Helo pawb, Dylan yw'n enw i, a fi'n mynd i ddarllen stori i chi heddi. Mae'n stori hyfryd, un o'r ffefrynnau yn tŷ ni. Dyma hi, chi'n gafaru ddo hon? Nos da tractor. O'n i'n darllen hon lot i'm mhlant cyn iddyn nhw fynd i gwely, ond peidiwch fynd i gysgu, rhaid ond bod chi'n darllen hon yn ganol dydd, ond mae fe'n stori hyfryd am bachgen bach jyst cyn mynd i gwely, a oedd mab fi, Freddie, wrth i fodd dy hon. Oedd e'n meddwl bod e'n edrych bach fel y bachgen yn y llun. Ma fe, i ddweud yn gwir, felly dyma ni. Dyma Nos Da Tractor. Gobeithio chi fwynhau hon. Nos da, medd y ser, sydd fri yn y nen, mae'n bryd mynd i gysgu. Y dydd sydd ar ben. Dyma llun hyfryd. Chi'n gweld y llun a'r bachgen bach? Y ffermwr a'r aradr, ei llygaid sy'n cau. A ni'n gweld y bachgen yn ei stafell. Y trailer a'r pick-up. Nos da chi eich dau. Nos da nawr i'r defaid, a nos da i'r ci. A nos da tractor i'r gwely a thi. Mae'r tractor fan hyn. Chi'n gweld y tractor? Tractor hyfryd o fan hyn, cool tractor. Tractor coch, ffantastig. A nawr te, bach o hyd y lledrith yn dod nawr. Nos da i'r combine. Nos da, lori fach. Edrych dros y top fan hyn. Helo. Nos da i'r asyn, a'r hwyaden, a'r ras. Nos da i'r defaid, a'r moch, bach, bob un. Nos da i'r tractor, sy'n dal ar ddi hun. Tractor dal ar ddi hun. Nos da i'r trailer, a'r ieir yn ei tro. Nos da i'r ceffyl, sy'n ystabal dan glo. Nawr asyn a buwch a hwyaden a chi, combine ac aradr, trailer a lori. Chi'n gweld nhw gyd? Mae gyd yn mynd i gwely. Pob soch a phob nadi. Pob bref a phob me. Y gweryri a'r cwacian. Y lleiad a'r ser. A chi'n gweld y bachgen bach a ddi geffyl. Mae'n hyfryd. Daeth yn amser i bawb fynd i'r gwely i gysgu. Nos da tractor, tan bore ffori. A dyna ni, maen nhw gyd yn cysgu yn y gwely, chi'n gweld nhw? Mae'n stori hyfryd, mor syml, mae'n lluniau yn ffantastig. A reit ar y diwedd, mae yna un lun bach arall o'r tractor coch. A'r ci bach yn edrych yno fe. Nos da tractor, oedd hwnna? Gobeithio chi fwynhau a gobeithio bod chi gyd yn iawn. Nawn ni weld chi gyd cyn bo hir. Tara, hwyl fawr, tara.